Ichilut anklu umil, tikuts okol uhum at ani. Unahukan sa luwama mayatan. Kat anikwa maya, kuchen katal tiwamash. Wakuyu balat sigwaliete luwamash kut anikshan. Hachia buyu chulejela tumenja mash kut anikob kaslantan. Ustut anu kanikob maya, tumenkuyalikobe makansap tiob tupali lobi. Lejela, che haip el bash kuyalikob, wakuk atal tiob wauyojelob, wabashten matukanobi. Es que mis papás no me lo enseñaron. Mis abuelos hablan maya, pero no me hablaron a mí en maya. Mis papás hablan en maya cuando no querían que nos enteráramos de algo. Toda mi familia habla maya, pero a mí no me lo enseñaron. Pasten tun makansa, wamatukansa al tipala le mayat ano. Pasten taka, wakutaka al tiop taktilik inova. Wakutukultal hachkas ukansal, hachkas tielukanikob. Pasten shulu kansal tipalal. Chanu uklek oventano kubetala. Hello pasten holekti tulaka na silob yete yung silobe ka ukan soble mayat anti le mehem para lobo uchka chile minang mishumpe almaht an tagmuktik le baloba bale vehlai ku yanta tulaka mash yete yanum muk ktang le ola le maonak tukultike wa wak mishbal kun sikle mayat ane yanum muk umuk mayawiniko. Titular le tata silobo igualitio be kukanso le mayat anti le mehempala lobo upet an seten hatsuts matupahtal ketigetrulak ano tumen eshik alitono hachu kanja balo kutasik muchaiko su takil tia kuyeso tiletio tumen yanu meyastio utukul maya kahe kuk aligyawach balo tiupet an koshalik le balo heskol machen kol heshup kuchil bishupahtal aligushet lum kol ya balo kutali leora le tone kabet kan sikti mehe para lobo tulaka le ano ichmaya muchaiko su takil kuyaltio de kele hela upeba ma una husatli tumen kutadeste uchben chibal maya kaho tone beitata silobo una esikti mehe para lobo. Bueno, kintuklik tene tulak le ma kut aniko le mayat ano kabe tukan sikoti upala lo men le mayao pues kabeti tontiak anyete tulaka mak takle mako mau yohlo maya men chiho tulak tushobo kabe tukani kosha le tankatik tom tulaka tushku kansa te tulak le una hilo shoko kabe tu kansa maya te le mayao tik tukuli ka tik ani tik kushtali lebe tik tune kabe tu kansa tik tulak limako wai kahanovo keshma ot aniko pero kabe tu unatiko men tone be kushtalo. Ichilut anklumil, tikutsokol humatani, kun hatsik balo betan tumenukala chilulumil Yucatán, yola lumulay lopse de culta con aculta, ichiluno meyahil tialukalanta lukasa hil Yucatán.